Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Olojiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me bi xêrhatina heyva Remezanê. Bêgoman ji bo xatirê ku em nas bikin rojî tê çi wateyê an heyva Remezanê navê Remezanê tê çi wateyê ji bo xatirê em nas bikin bê bi çi awayî pêxember silavin Xuda lê pêşwaziya heyva pîroz dikir her wiha Em minerin xêra Remezanê bi çi awayî ye, ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me mamoste Ebdilhemîd Hemo, lêkolîner kar û nivîskarê olî. Li cem me li stodyê em bi xêr hatinê dinê de û em dibêjin mamoste tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û jiyan. Xêra Xwedê li te bî û tu sax bî û ez teşerruf dibim ku ez hatime vê bernamca ha û em ê cuhdê xwe kin ku em cewaba va sualê hana bidin ji bo misilmanê me tê de waî bibin û tişta tê de fêhm bikin û xwe ji exlata xilas bikin înşaellahu teala. Û bikevne heyva Remezanê ya rojiyê de û bi we'yî û bi zanebûn û bi xweşikayî û bi riya rast. Maşallah em jî gelekî kêfxweş in ku ev cara di duayê tu li me dibê mêvan mamosteyê giranbuha. Belê mamoste rojî û heyva Remezanê. Bêguman di zimanê erebî de jî wateyek wê taybet heye. Wateya rojiyê çi tişt e, her wiha wateya mana Remezanê çi ye? Got iznan bidê ez ê niha ayetê xwênim, ayeta Qur'ana pîroz û dûvira em ê ên ser cewaba wê pirsa got dikin. Kerem bik Seyda. Rebbil Alemîn dibêje di Qur'ana xwe pîroz de شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. صدق الله فمن العظيم. شهد منكم الشهر فليصمه. يقول ما لا خبي ونم مسافر بي وقادر بي روجيا رمضان بكي لازم أبقري. ما شاء الله. لازم أبقري. سؤال برسا قوتا قوت سيدا برسا روجي معناه روجي أصلا روجي أو صيام بعربي صيام وبكردي روجي. أب روجي يا وقتي نشتغلي أو تحسبي روجي وقتي من عاخوش خوارني وش خوارني وش تشتي ولبكي أو روجي. ويجا روجي ديسر بيشتغالي. رب قرآن بيروز سر زماني مريم عليه السلام بيجي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. لقور شهر رمضاني ولقور روجيا أم تخوازن أم بيجن إنه روجي بقري بنيتا روجي جي خوارنني وجب خوارنني و ایگو متام بجین بی و جلیوینا پیرک آخوا و چت تشتی گوروزیا یخرا بکی دوی دوری واب بی. جکندی ولو وی دور بی جه فجری. Ew dibêjin berî azana melayê sibehê, berî azana ez li mêja sibehê heta wê mênê bi rojî heta rûherê ava. Ev mana rojiyê ye. A ev mana rojiyê. Tişkî vêce Ramadan ji ku hatiye? Mana Ramadanê çi ye? Ramadan dibêjin dibê mîna Ramad. Remed çi ya? Dibê remed ew barana wil ku sivik gotê taliya havînê û ewwelê payîzê. Ew barana sivik tê wecihê erdê paqij dikê û dişoyê û bêhneke xweş dixê cîhanê de. Ev rojî jî wilo tê deftera gunehkarê ku rojiyê digirê deftera wîna paqij dikê ji guneha û ji measiya û deftereke paqij jê re dideyînê bê çilo ew barana sivik erdê dişoyê rojî jî kê wilo deftera însanê bi rojî dişoyî û wî xilas dikê ji guneha. Maşallah Allah te di pirsê balkêş di vê şîrovekirina xwe de te bi min re peyde kirin. Hege em nas bikin yek jî te got Ramat. Gelo heyva Ramazanê li gor ku me bihîstiyê dibêje Ramda hatiye û Ramda wek ku bi erebî dibêjin Hurr zahîretî fi seyf yanî germ germa dijwar di wek dibê kela germa havînî jê dibêjin Ramda yanî rojî ne ji wê hatiye mamoste? Ew jî rayeke hewa heye. Rayeke wa heye dibê mîna Ramda bi seyf di havînî de ya û Ramda û weke me re dibêjin dibê agir diçê li axê hingî dinya germ dibî. Bes raya racih di meselê de dibê mîna remed. Remed ewaya. Ewa ew nembarana sivik tê taliya havînê ye. Û dîsa germa dinya bes taliya wê ye û ew welê payîzê ye. Vêca erdê dişoyê û paqij dikê. Remezan rojî jî wilo deftera însanê rojîkar paqij dikê ji gunah. Maşallah. Ya dîtirê jî Te behsa nêtê kir. Behsa nêta nêtê kir. Bi rastî gelek lêpirsîn ji me dibe. Yek dibêje Seyda Eşevê dî rabûm sihora û bi nêta rojî. Û min ji bîr kir ez telefuz bikim ya Rebî sibe bi nêtim îro bi nêtim sibe bi rojî me rojiya heyva Remezanê we îla axirî. Dibêje min ji bîr kir ez telefuz bikim. Rojiya min rast e an ne rast e. Tu karê vê jî hinkî li ser bisekinî mamoste? Seyda Kerem ke eslê niyetê di dil de ye, ne di ziman de ye. Niyet di dil de ye. Ê ku nêta xwe bêne di dilê xwe de dibêjî ne hewcê bi ziman bêjî. Û nefsa rabûna wî wextê ku rabû sihorê ew bû niyet. Maşallah. A ew bû niyet. Wextê ku mesela raza in wela ez ê rabime sihorê lê eno sibe rojiya min e û di xew de me dîsa bû niyet. Bû niyet. Ne şert e ku bi ziman bêjî. Ehem jî en niyet û weke ku dibêjin niyet di dil de ye. Û Resûlullah di hedîsa wî sehîh dibê innemel a'malu binniyat. Binniyat di dil de ye. Feîzen mademkî ku rabû pe sihûrê ew nête ye. Nête. Mademkî gote in wela ez ê bixwe ez ê niha razim Û ez ê dûv re rabim sihûrê, ez ê rabim paşîvê xwe, paşîvê xwe û di xew de ma. Ew jî bû niyet. Bû niyet îzin rojayî rast e. Li ser wê nêtê razayî. Nêt e, emal bi niyet in. Teyî ew Xwedê giravî teyî li gor me di pirtûka dîtiye mamoste dibêjin dibê îmamê mali gotiye mero di serê heyvê de bêje ya Rebî ev nêt me ez vê heyvê bi rojî me. Dibê ewaya xelas ne hewceyê carekê din bêje û Îmamê Şafî dibê na dibê her ro nêt bike. Lê belê li gor ku me ji te fêhm kir madem kî ev insana ya li piştî mêja eşa li ser wê nêtê razaye ku sibe bi rojî bi heye di xew de bimîne ranebê siûra ew nêta wî hasil e. Û yekî ku rabû paşîvê jî paşîv xwar jî û ser nêta ew sibe rojî bigire lê telefuz nekir. Rojiya wî rast e bê kêmasiyê. Mimkun e seyda însanekî lal bê û nizanê biştexilî. Lakin rabû rojî. Me bêjê te xê te çima bi ziman te neştexiliye. Ev nêtayî rojî. Yar bera hereketa ji xwe dêr çê bike te li bê. Kêfa yarî nas îda wile. Ê baş e cihê mekaneta heyva Remezanê a mekaneta rojiya Remezanê di ola Îslamê de çi ye û her wiha her tişt delîlê wê hene. Delîlê wucûba wê jî çi ne mamoste? Ewelen yanî seyda ewelê rojiya Remezanê rikneke ji erkanê misilmanîtî, rikneke ji erkanê îslamî. Rukna. Erkanê îslamî pênc in. Resulullah dibêje bunyel îslamu ala xems. Em delîlê bi erebî dibêjin ji bo Xem nakî, xem nakî. Bunyel îslamu ala xemsin. Şehadetî en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve îqamis sala li mêj rikneka û şehadebûn şehada rikneka ve îta zeka rikneka zekat rikneka sewmî Ramadan Rojiya Ramazanê ew jî rukneke ji erkanê Îslamê, Heccul Beyt hec jî rukneke lakin limen istataa îleyhî sebîle. Hinek hene nikarin herine hecê yan malê wan nîne ku wan bigihîne hecê yan mal heye ew laşê wan musaeda wan nake ku ku herine hecê nikarin nexweş in taban in ev na ser wan ferz nabî. Feîzen rojiya Ramazanê ruknek ji erkanê Îslamê ye. Rukne ji erkanê Îslamê ye. Ev ruknê hana waciba ferda ser çi însanî misilman ê balix ê aqil ê mustatî ê ku karibî bigirî hinekane nexweş in nikarin bigirî ê muqîm ê ku li mala xwe bî ne musafir bî. Ê ku li mala xwe bê. Ê musafir dibê Rabbil Alemin Resulullah dibê وضع الله سبحانه وتعالى عن المسافر الصيام رفع عنه الصيام وقتي جو مسافر بي صرنا فرضه لكن وقتي بقري ما في معنى خلاف السنة يا خلاف السنة يا السنة لازم بفطري لكن خلاف السنة ليه قلت لا مانع غمناك اذا افنا ما قلت اركان اسلاميه يا دي تريجي كي انه سر فلان كس وفلان كس وفلان كس فاصفاتي صار فرض بي يعني مسلمان بي اه بالغ بي وعاقل بي وعاقل بي آه. سر دينا فرض قادر بي كاربي بقري آه. آه. ومقيم بي يعني المال بي نه مسافر بي آه. وقتي مسافر بي نه و هەر وا jî jin xwehê me ne, keçikê me ne, dayikê me ne, dibê ew jî wek gotî xalî bin ji heyd û û nîfasa bê Ew navê ci ew tişkî ev sualek edî em karin bêjin. Erê her yemê her Ala ala ser kê rojiya Ramazanê ferd nabî. Ev suala me wê wilo çêbî. Tişkî din mamoste ji ber gote ev anîn Kîjan salê de rojî ferd bû li ser misilmanan? Rojî sala di dua ji hicra Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem rojî ferd bû û Resûlullah neh rojî neh heyvê neh sala rojî girt. Neh sala rojî girt. Sala di dua ji hicreta Resûlullah îla el Medîne el Munewwera furidat ferd bû rojiya Remezanê. Baş e, bêguman xêra rojiyê gelekî mezin e. Xêra vê heyvê gelekî mezin e. Yanî fedla siyama Remezanê û qiyama wê nake li cem Xwedê gelekî giranbuha ye û bi qedr e. Tu karî ji me re hinekî ser bipeyivê û şîrove bikî? Wellahî ez karim ji te re bêjim û biwedihênim weke ku Resûlullah gotê gotin ser gotina Resûlullah re nîne. Û neam û neam û neam. Dibê an Ebî Hureyre an Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem قال الله تعالى دبي خودي قوتيا كل عمل ابن آدم له چ عملي جو ابن آدم خيراب كي جويرها چ ما جيره دبي وقتي جو شو افيدي تبيني چ فيدي تبيني اولا خير جيرتي نفسادن يا دي عالم جويد بيني وقت الجامعة بيني الميش كان قدري ويدقرن احتراما ويدقرن وصفي ويددن اذا ابناء عمل جويرة شيبو ويش خورتي في ذكر Ev fêdekirin. Fêda ku li defterê hate nivîsandin û fêda ku navî wî ne li nav xelkê de bi saxlemî derket û bi însanekî rast derket. Illa siyam. Divê siyam na. Divê siyam ji bo min e. Ewelen divê. Çi ên alemê ku amentî bi Xwedê neanîna, îbadeta esnama kirina, îbadeta ewsana kirina, tiştê zahirî kirina. Ema siyam kesî rojî ji bo Lat û Uzza û Menat û Hubel negirtina. Rojî negirtina. Fesiyam ji bo Rebbil Alemîn e. Çima ji bo Rebbil Alemîn e? Dibê mumkin e meselen tu niha tu bi rojî bî û ji maya we gotine bi rojî. Û rojiya Remezanê hene ne bi rojî jî ji maweya go bi rojî ya. Illa siyam mana wextê go rojî girt ji bo min girtiya. Fe innehu lî we ana eczî bihî. Ev xêra wê li cem min e. Erê rast e. Û dibêjin ez rojî mertal e. As-siyamu cunna, çiya murtale dixê didê pêşiya xwe wilo ji bo ku agir negihî de. Wîqaye yanî. A wîqaye. Cunna wîqaye we hifz minen nar. As-siyamu cunna. As-siyamu cunna. Lakin kengî dibê we mertale ji te ra û hefza te ji êgir dikê û hefza te ji ezab dikê wextê ku tu wê rojiyê weke ku tu ji te dixwazin tu bikî. Çilo weke ku ji min dixwazin ewelen dibê wextê ku tu bi rojî bî fela xebera nexweş nebêje. Sixêfa neka. Gotinê behsa alemê neka. Fela yerfus wela yefsuq wela yesxib. Qerebalixê bi alemê neka. Bi wa pef neka. Neqeba wa xira neka. Wextê ku tu wilo bikê manê te tu tev ji roja xwe fêde nekir. Lakin wextê ku tu mayî te hifa tu bixwazî hîfazê ser roja xwe bikê fela yerfus wela yesxeb naxî qerebalix û xelkê bi xwe naçî wela yece. Divê made wilo ya ma belkî yek bê sixêfa bikî. Divê wextê ku sixêf bikinî fe in şatemehu ehad ew sebbe û gotinî wê jê re bêjî ya xeyo ê min ez bi rojî me û ez rojiya xwe winda nakim û ez xêra rojiya xwe winda nakim ez bi rojî me ez îşê xwe ji te nayênim. Divê fe in şatemehu ehedun ew qatelehu felyekul innî saim merreteyn. Ez bi rojî me îşê min ji te nîne xeyr tu biriya xwe de her ez ê biriya xwe de jim liennu ez naxwazim ku xêra vê rojiya min herî. Dûvre çi dibêjî Resulullah? Dibê sond dixwî. Dibê ez sond dixwim ê ku bi wî ê ku rihê min di destî wî de. Wellezî nefsî biyedih. Wellezî nefsî biyedih. Le xulûfu fem saim. Bêhna devê ê bi rojî xaseten piştî nîro taliya rojê me'ide vala dibî bêhna devê wa dixeyîr tê nexweş dibî. Dibê le xelûfu fem saim ew bêhna nexweş li cem Rebbil Alemîn xweştir e ji bêhna miskî. Maşallah. Le xelûfu fem saim atyebu indallahi min rîhil misk. Maşallah. Dûvre dibêje dibê ê bi rojî di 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 kêfê wî hene, di kêfa dikî. Di di kêfa dikî. Kêfa ewil çi ye wextê ku diftirî berê weke pê girêdayî ya ku diftirî kêfa wî tê wê avê vexwê, wê xwarinê xwê, wê ji xwe re şitexilê, wê çixara vexwê, wê çi ya lisaîm ferhetan dunya. Ferhetun hîna yiftir. Hîne yiftir îza aftara ferihe bi fitrih. Ew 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 girêdan çû. Ve îza leqiya rabbehu wextê ku Rabbê xwe bibînî roja qiyametê û e'malî wî jê re bê dîtin wê ew jî kêfxweş bê kêfxweşeke mezin. Feyzan dibê ê rojî ê bi rojî di kêfa dibînî. Kêfa ku diftirî û kêfa ku Rebbil Alemîn. Di hedîseke dî Resulullah dibêje dibê çi? Dibê ê ku rojî bigirî û rojî bigirî ji bo Rebbil Alemîn. Bi erebî bêj û du re bizîvînî kurmancî. Ê rojî bigirî ji bo Rebbil Alemîn. Men sama Ramadana îmanen we ihtisaben. Amen tê ji bo Xwedê rojî digirê û xêra wêna ji Rabbê xwe dixwazî. Ne ji bo ne ji kesî dixwazî. Ji xwe ji Rabbê xwe ihtisaben yehtesibul ecr ala Allah. Çi jê jê bî Resulullah dibî ew gunhî wî hemû têne xifran. Maşallah. Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbih keennehu nûj diya xwe re çêbû. Ew gunhê berî hemû hatna. Refrandin û hat nemhandin û sehîfa wî na û deftera wî sipî bû tiştek tê de nema. Man samar bidin. Hin vê dibê rojî jî heye û pişt rojiyê çiçekê heye ên û şor li mêja bike êvara. Resulullah dibêjî ew jî hedîsa ew e sehîha ev hedîsê gon dibêjin hemû hedîsê sehîh in. Buxarî û Muslim dibêjî. Dibê men qame Ramadan ew ya ewil me got sama. Ev na dibê men qame Ramadan. Qame Ramadan terawîh û li mêj bi şev ji xwe re bike, Quranê bixwêne, îbadeta Rebbil Alemîn bike, dua ji xwe re bike. Men qame Ramadane îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Maşallah. Ev xêra Ramadanê ye. Xêra Remezanê ye we lîzalik Resûlullah kara xwe dikir ji Remezanê re berî ku Remezan bî. Û sehabiya kara xwe dikir ji Remezanê re berî Remezan bî. Şeş heyve kara Remezanê dikir. Em ê bên wê pirsê mamoste. Yê em pirsek meydin heye. Kerem ka. Erkanê rojiyê çi ne mamoste? Ana em li ser xêra wê şexilîn û em li ser wateya wê şexilîn. Lê belê erkanê rojiyê çi ne? Erkanê rojiyê niha du riknê rojiyê ê reîsî hene. Ê rese, ê sereke. Serekvan. Serekvanê rikna rojiyê eniya, niyet. Ev niyet di ferqê dixê neqeba îbade de, neqeba taetê û neqeba ade. Çi mana ade, taet û ade ya? Însanek heye mesela vala nebû. û xwarin nexwar. Ji nîvê şevê xwarin nexwar heta vala nebû heta ku roj jî çû ava. Ev na ewil û nexwariye tenê ta wî nîne ev tiştek jê re nayê tesecilandin. Yanî ti xêr ra wî nîne xêr jê re nîye lê enu tenê nekiriye dilê xwe de. A ema roj riknê rojiyê enu wextê ku rojiyê bigirê divê nêta nêta rojiyê hebî. Ku nêta rojiyê çêbû ew Dibê vêca dibê xêr û taet û îbadeta. Ji kengiyê dibê dibê min tulu'il fecr ji ewwelê fecr berî fecrê bilhezat ne yanî berî fecrê we heta ruherê ava. Wê çina wê ser çi ênî dibê wê rojî girê ji xwarinê. Û ji avî û ê ku bi pîreka wî hebê wê ji livîna xwe jî rojî girê wê rojî girê ji verîşandina ku ji qesden verîşî ev tiştê ne û çi tiştê ku teedê li rojiya yî bike divê dûrî kevî. Ev niyete ev riknek ji erkanê rojî ye. En niye. Ruknê di duwa ji rojî el El-imsak yanî imsak inu men'a xwe ji xwarinê bike û ji xwarinê bike û ji ê ku pîreka yî hebê ji men'a xwe ji cîma pîrek a yanî naçe ser livîna xwe û ji verîşandina ji qesdan biverîşê û çi tiştê ku tesîrê roja yî bike wê dûr kevê ji ewelê fecrê azana sibê berî azana sibê bi du deqa sê deqa û heta Ruherê ava liannu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem digot inne Bilalen yuezzinu bileyl fekulu veşrabu hatta tesma'u azana ibni ummi mektum. İbni Ummi Mektum darîr bû, kor bû. Vê ca ew Bilal derkevê azan dê evna İbni Mektum li erdê ye ew jî li hêvayê heta ku derkevê vê ca dinyayê nabînê Ê dora wî ya Abdullah ya Abdullah asbaht asbaht bo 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 ro derket ro derket derket ser dibê winê mênin heta ku adana wî his kir. Û adana wî his kir xilas nema nema xwarinê. Wek bêjê hûn ê imsakê bikin. A ev imsak a. Ê bêguman mamoste her tiştek jî adabê wê hene. Adabê siyamê hene a. Yanî û rojî jî yek ji wan tiştê ku Xwedê Teala li ser me ferd kiriye bêguman adabê wê hene. Adabê wê dikarî ji me re bêje bê adabê wê çi ne? Ewwel edeb ji adabê rojiyê ewwelê ku roj çû ava wê fitirê. Tecîlul îftar, tecîlul fitûr. Ewwelê ku roj herê ava bifitira. وعن سهل بن سعد حديث رسول الله لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Erê. ها دبيجن إذا قولوا شو آبا أفطر الصائم. Erê. آه. لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. ويسرش فطر من الآداب دبي رسول الله دفطري سر الرطبة بلح انت في بجنوال بلح. دبي وقتي رطب نبي سر خرما وقتي خرما نبن آفنت بخار وخلاص. أف أف سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. شو الدليل في اشتغال يام هيا؟ أن أنس بن مالك دبي كان رسول الله صلى أنس بن مالك خادمي رسول الله. ده صلاة خدمة يكر. دقوتني ده أنيس وقت يقول رسول الله شو عمري ده صالبون ده صلاة خدمة جن دبي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي فإن لم تكن رطبات فتمرات فإن لم تكن تمرات حسى حسوات من ماء. هناك آب بخار وشو رواه أحمد بسند صحيح. حديثك صحيح. يا أدباد دوا السحور. السحور ده باشيف. رسول الله بيتسحروا فإن في السحور بركة. بركة شما دبي أو إنساني جو باشي بخي جسمي باش دبي وبرشي نابي وتي نابي وعصبية قال كبير شي نابي إنسان أنا جو روجي دقرن دبوري بارا نابي وقربالغا وأنا وعصبيتها وأنا لأنه برشيد بن وخبريش بويش غاري وجبوي آفي شغال يعني فيجي الرسول دبي تسحروا فإن في السحور بركة. ما شاء الله. فإن في السحور بركة. من آداب روجية تأخير السحور. بآخرنا يعني بإنه وكا بري منها ما قلت إنه بري آذاني بسيشار دقة. آذانا فجأة بآخرنا بري رسول الله رسول الله حديثا عن بالدرداء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بيجي ثلاث من أخلاق النبوة. ثلاث من أخلاق النبوة شنا دبي تعجيل الإفطار وتأخير السحور. أفي أخلاق الأنبياء السنة ما شاء الله. يا ركني دي تري أدبادي ما دام كي تبروجي يا فلان يا روجي كار خبرانا خوش نبيشا. ما شاء الله. سخيفانك بنك فكرك عالمي ده سبع عالمينك لأنه وقتي قلت فات شتابكي معناونا تتفيد جروج يا أخو نكرت. شلو تفيد نكرت؟ ناس دبي رسول الله قلت يا دبي رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. تروجي قرتي راستا تخوارنا خاري بس سباخ الكيتكي تخبرات بيجي عالمي تبحث عالميتكي تبوا بفتشي معناه تروجي نقرتي روجي اصلي روجي دفي روجي تزماني خوشي بقري زماني بيقرتن وخوارن جي نبي وابا خوارن جي نبي افل روجيا ورب قائم ليس له من قيامه الا التعب خد تعبيني على الفاضي تفيد النكر. يعني وقت وقت خطبة كما هبو دو كيسي فكري مثقوب. تشتري قلت كبير تشي. فيجا أبن أركان آداب الصيامي. آدابك في جديها يا جو أبنا دبي آداب روجي قراءة القرآن. صدقات. يكديجي أفطار الصائم تي حالته خوشة وتخازي يقول قد خيرش خورا ببي أيها جيراني تولو وضعي نقلت إيشكا فطراوي تشيكا بر بر بيلجم بفطري رسول الله بيجي تشي من فطر صائما كان له مثل أجره دون أن ينقص من أجر الصائم شيء. يعني تا ايجو تا تا فطران وتا شيف دايدا تا دروجي كرتن روجيا تا قوتا كرتيا وخيرا فطار راويجكي او جي خيرا روكي تتصطيلي. Xêra dîrokê distênî bes ew ê gul cem te bifitirê xêrî wî kêm nabî ew xêra xwe kamil distênî bes te xêreke wek xêra wî stand. Îdafê xêra ku te sandî Xwedê Teala ji mirov qebûl bikê yanî wextê ku mirovek wek gotî jê tê û karê wextê ku iftarê çêbikê maîda iftarê çêbikê çend misliman e êr bi rojî dawe bikê vexwînê li cem xwe. Û wek gotî nanek xweş bidê wa û li cem wî fitirî dibêje bê çend hebin bi qasî wa her yekê wek ku xêra wa evaya xêr xêr xweşka xwe. Wextê deha bifitirênê ecrê deha çî pênc bin yek bê çilo elmuhim yani. Erê erê maşallah. Û tişkî din jî mamoste. Rojî li kê dikeve? Yanî em nas bikin rojî li kê dikeve, li ser kê ferz e û li kê nakeve, ji kê nayê xwastin. Wek ku Rojî weke ku berê me got alel muslim ê misilman, ê aqil, ê balix, ê mustatî, ê muqîm ne musafir. Li kê nayê xwestin? Nayê xwestin el kafir. Rojî ser nayê xwestin. Ê dîn bêaqil mecnûn ew lê nayê çikirin. Zaroka dûn el bilûx negiha vê dilûxê rojî jê re nemetlûba. Rojî bigirê mafî mane bes jê re nemetlûba. Ve ê ma ê nexweş nexweş rojî nagirê. Ê musafir wextê bisafirê rojî jê re nemetlûba. Bigirê mafî mane bes xîlafê sunne ya. Erê ana me bên wê mamoste yani ê go dewre ser bê pîreka dewre ser bê. Erê ana me bên wan akê. Nefsê ew. Me bên wê nakê. Yani li gor go eşte fêm dikim mamoste. Li gor go eşte fêm dikim qurbana wa çava. Yani ev rojî her kesê misilman dikeve balix be. Aqil bê. Bi aqil bê. Qadir bê mustatî. Ne nexweş bê, ne nexweş bê û karibê bigirê her wa ne musafir be û wek gotî ti ezrê wî tune bê. Ê baş e, carna jê pirsek dikeve navê de di vê mijarê de. Zarokê me hê balix nebûne rojî digirin. Dibê wek perwerdakê ji ware sibe pêşeroj wek gotî ser tiqûsê rojiyê vedibin. Ew xêra wa zaroka çi ye mamoste? Xêra wa zaroka. Ez dixwazim ez bêjim, ez ji mamosteyê xwe ez bêjim, ez dixwazim ez bêjim meselen ew zarokê heşt salî ne. Heya tu dikarî bêjî heft salî ne. Li dê û bavê xwe nerin bi rojî ne, qîz bin an kur bin. Li dê û bavê xwe nerin bi rojî ew jî rojî digirin û kêfan wan jî ji Ramadanê tê. Gelo wextê ev ê bi vî awayî rojî digirin gelo guneh e an xêr heye? Û xêra wan bi çi awayî ye? Wextê ku ew rojî digirin xêr heye ji wan re tê. Exlebê xêra wan diçê ji dê û bavê wan re. Çima Resûlullah dibêje Eddallu alel xeyrî kefailih. Eddalu alel xeyrî kefailî. Fedê û bav wê zarokê dişecihênin, ew zarok guneh kir, guneh ser nînin û ew tiştek li ser nîne karê rojî negirî. Bes madem kî di wê malê de ye û wa dê û bavê wî na ew şeciandin û berî wî dane vê riya qenc, me'nay ew dê û bavî xêrdar dibin. Xêrdar. Taban bê ikrah. A na na ne ikrah na. Erê erê. Bê ikrah. Wextê ku ku bû bû ikrah dîsa xêr ji dê û bava re tê bes keenu zar û ne muqtenea pê. Mumkin e herê bifitirê û bê cem dê û bavê xwe henekê xwe ba bike bê wela ez bi rojî me. Ha ha. Lakin wextê ku reza xwe re bigirî ew jî kê dikevê sehîfê emalî û defî me ku roja mezin bibî û derûna meselen tişt neqis çê bibin ew jî dikevê sehîfa emalî de lakin dereca esasî ji dê û bavî wî re. Ji dê û bavî re. Yanî guneh tê tine ew zaroka biçûk wextê ku ji reza xwe li dê û bavê xwe dinerê û kêfa wî ji heyva Remezanê re tê ew zarok jî erê wek perwerdakê xêr jê heye. Wek gotî carna jî di heyva Remezanê de tê min erê hinin jî hene la heyae fiddîn, xwehê me ne, dayikê me ne, keçikê me ne, dikevin bêlmêjiya. Ev yek. A dîtirê jî hinin kes hene musafir in û hinin hene karê giran dikin û hinin jî hene xitiyar in û hin jî hene wek gotî ne nexweşê ne nexweşê li nav ciyayê û ne saxê li ser piyayê. Em dixwazin em nas bikin di heyva Remezanê de ji kêr heye biftirê û rojî li kê nakevê û tê wek gotî delîla jî tibînê wê gelkî baş bê. Me got ewelen rojî ê kafir bê rojayê ser nîne. Ê dîn bê rojî ser nîne. Ê zarok bê, piçûçik bê dûnil bilog bê rojî ser nîne. Ê nexweş rojîya ser nîne. Ê musafir rojî nîne. Ê dewre pîreka dewre li ser hebê. Di heyda de bê. A rojiyê nîne. Ya ku welidî bê. Nîfas. A ew nîfas nufesa. Ew jî rojî ser nîne heta ku çikayê bê. Û ya bi hemil Ew jî kê ku wextê me zênin ku în û te'de lê tê teban ev na divê textor jê re bêjin. Textor dibê wextê ku textorê misilman bî û di textoriya xwe de fêm bikî ştexaliya yî fetwa ye. Fetwa ye. Wextê eya hamil jî bêjin ku rojî negira ew jî nagirî. Û ya murda ya ku zaroka xwe şîr didî û zilamê mezin ê bi emir nikar bê rojî bigirî ew jî kê rojî lê nakevî. Û ya ya ê ku emelekî wî emelî wî giran bî. Tu şixwar şixulî lakin ew emel gelkî zehmet e. Wextê ku rojî jî bigirî wê ew rojî tehdê gelkî cismê wî kê laşî wî nake ew jî kê Me'fiye ji rojî heta ku ji wî emelê xwe xilas bî. Îden evna me'fî ne ji rojî. Çima Resul Rabbil Alemîn dibêjê dibê yuridullahu bikumul yusra we la yuridu bikumul usra. Ev wilo dibêjê ayirim. Û dibêjê yuridullahu en yuxeffife ankum we xuliqal insanu da'îfen. Berê. وما جعل عليكم في الدين من حرج فاذا امê dibêjin inu evê weke ku me gotin ev na rojî li wa nakevê rojî li wa nakevê bes hinek ji wana piştî Remezanê ew izrê wa çû wê rojî kirin weke ya ya dewrê haid ew piştî ku izrê wê çû wê rojî girê Ya ku welidî bê piştî ew nîfas çû wê ji xwe rojî girê. Ê ê ya ya hamil bê hemil bê piştî ku hemlê xwe danî wê ji xwe rojî girê. Ya ku zarika xwe şîr didê wê rojê girê. Ê ku emelî gelkî giran bê roja ku meselen raheta xwe stand îcaze stand wê rojiya xwe girê. Be ê kî ma ma zilamê mezin. Û ê ku nexweşiya wî na şefa tê de nîne. Ev na di done. Ew zilamê mezinî ku nema karê rojî bigirî xitiya. Jin be an zilam be? Hemû ê mezin yanî. Şexsê mezin ya ku nexweşiya wî na mutawasil be bur tê de nîne. Sal û 12 Ev na ew vêca ew ê fitirin ala tûl. Ew ê fitirin bes Ulemayê me yî ezhabê mezahibel erba hinek ji wan e ne tev da gotine ev navê ci wê fitrê wê fidyê dî. Fidyê dî. Fidye çi ya? Fidye وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين خwarina yekî miskîn wî dî. Her ro xwarina yekî miskîn dî. Xwarina ê miskîn çiqas a? Dibê nîv çapika. Sa dibêjin sa. Em kurdî dibêjin çapik. Sa nîv sa. Saa çapika di wextê Resulullah de niha keşif kirina. Çapika ku di wextê Resulullah de ya dibê 2 kîlo û 40 grama. Çilo dibê eslen çapik çar kulm in. Erê. Qedehek dîtin li mentiqa Medînê dîtin gotin ev hineka yanî efer ya gotin ev na çap ev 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 kulma wextê Resulullah ev kulma rabû ew ew qedeh tişe genim kirin wezinandin buware derket 510 gram. Got mana wê na çapik çar kulm in, îzen çapka cem Resûlullah du kîlo û 40 gram e. Em bê wan nake ya xî zîyadetel xêr xêr ber du kîlo nîv bin. Ê ev ê ku rojî nikarê bigirê el merîd yanî nexweşiyê ku rehet nabê û zilamê ew însanê mezinî ku nema karê rojî bigirê Ew na wê nîv çapikê dî. Erê. Nîv çapikê wê dî. Nîv taam û miskîn. Taam û miskîn çiqas e? Di wextê me de em dihedirê em dibêjin belkî heft sandawîşek bi 7000 ya. Bê 10,000 wê dî go karibî. Wextê nikaribe la yukellifullahu nefsen illa wus'aha wextê qudreta yî madî hebe wê çi Enes ibn Malik çi dikir wextê ku mezin bû bi emrî giha 120 sala li Kufa çi dikir rojî nikarîbû bigirî şîv çê dikir şîv û dibakire sih in Saadî sihî hatin wî sihî dixwar ev jî dêla Wek gotî rojiya heyva Ramadanê heyva rojiyê re. Fe me got fidye taam û miskîn nîv çapika û çapik yanî ber kîlo û 200 gram bî. Bi kîloya 200 gram li gor vê dê qûtê galib li vê dê çi ya? Genim a. Bê ka kîlo û 200 gram çiqasî dikê wê tê. Ê baş e mamoste ez ê te di vir de tiştek anî bîra min. Ji çanda me welatê me de berî iftarê em temam her yekê sênîkek xwarin em diyarî hevdû dikin. Bi nêta diyariyê. Û gotî tê min erê em didin cîrana, cîran ji mer tînin, em li hevdû belav dikin. Tu li ser iftara xwe dirûnê tu dinerê ku wek xemilandiye ê ku te daye cîranê û ê ku cîrana aniye ji te re. Teyb yekî ku nikaribê bigirî. Wek gotî berî iftarê em ê bêjin sênîkek xwarin derxist. Dikevê ber kefareta wî de, ew fidya wî de? Dikevê ber kefareta wî de divê vêce ew tişkî bikî. Çi li wekî ew xwarin ji xwe re bir. Ew xwarin bû milkî wî. Erê. Bû milkî wî, rabê vêce ino xeyo ev xwarin bû milkê me, ez ê dime yekî feqîr dî. Na na ji malê xwe xwarin xwarina mala wî ye. Wek em ê bêjin Ez ser xwe bêjim. Meselen ez nikarim rojî bigirim û ez ji wan kesê go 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 dibêjê nikarê rojî bigirî. Ez nikarim rojî bigirim. Berî iftarê ez zanim cîrankî min filan kes û feqîr e. Ez berî wek gotî ro herê ave ez sênîkek xwarin bikim fidye û ez bikim fidye çê dibe ev vayê ez derxim cîranê xwe. Wele dibê hesren midde genim bê. Na na xwarin me na eva Enes ibn Malik Enes ibn Malik xadimê Resulullah xwarin çê dikir û dibakira we digorin bixwin. Ma te ev jî mizgînî ke em karin bikin. Quran dibêje dibê taam û miskîn. Ê baş e em karin vê jî bikin mizgînîk ji wî kesê go nikarê rojî bigirê ew kesê go nexweş e. Li gor bersiva te mamoste û em li te ewle ne û li bersivê te jî em ewle ne. Ji bo vê yekê jî me te kiriye mêvanê xwe û taybet ev xeleka ha. Yanî em karin bikin wek mizgînîkê em bidin bêjin temaşevanê xwe kesê ku li me beşdar dibe ew kesê ku nikarê rojî bigire çi nexweş be çi izrek wî hebe nikarê rojî bigire hewl dide pêr dernakeve. Yanî her êvar berî ku roj herê ave Sênîkek xwarin derxê mala yekî feqîr, ew dibê fidya wî rojiyê. Ew dibê fidya û dibê tiştekî bilind jî kê lianno taam û miskîn işte ey iştegalî yanî weka sandwîçeke wî ya. Wextê ku xwarina malê dibê mane xwarineke xweş jê re dibê. Xwarineke xweş dibê feziyadetil xêr xêrên. Teyb tişkî din jî te wilo wek ku anî te li bîra me anî ew jina ducanî. Ya bi hemle, ya ducanî ya bi hemle. Ew bi xwe dizane wek pêxember gotiye silavin Xuda lê isteftî qelbek. We în eftok new lê. Yanî ana em ê bêjin wela ew textorê gol gor pirtûkê me bera em hevdû rast bin mamoste hurmeta me ji her textorî rê ew textorê misilmanî ku dizane peyda nabe. Hurmeta me ji her textorî re, lê belê ev jina ya ducanî ye an zaroka xwe şîr dide. Ew bi xwe dizane wê zirar bigêde an zirar negêde. Ev bêje meselen eva ducanî bi xêr û silamet wek gotî rehet bû, zaroka xwe şîr vekir û derfet jêr çêbû rojiya xwe qeda kir. Pêvî wê tişkî din lê dikeve. Mezhebê me yî îslamî û li ser mezhebê me yî û li vê dê ê mezhebê şafiî ê ku saed e min çi dibê wextê ku du tişt hene. Heke ser xwe bitirsê. Ser xwe ên wela ez nikarim rojî bigirim lê en wê rojî te'dîl siheta min kî û te'dîl cismê min kî. Heke ser xwe bitirsê wê qedayê kê hew. Piştî Remezanê wê rojî girê. Wextê ku bêne ez ditirsim ne ser xwe ditirsim cismê min xweşik e wela ez karim rojî bigirim. Bes ez ez ji ser heml ditirsim. Ez tirsim hemlê min pê re biesirê. Divê madem kî ku tu wilo ditirsî û tirsa te ne ne yeqînî ye na ne miyê fîlmî ye neqînî ye îzen wextê tê rojî jî girê û tê fidiyê jî dî. Û wextê ku şîr jî didê zaroka xwe wextê ku dibê ê ez karim şîr bidim bes ez tirsim ku zaroka min şîrê min kêm bibê û tesîr li vê zarokê bibê. Wextê ku tu wilo dibêjî û tu ne muteekidî ku nû tesîr lê dibê nadibê tê dî piştî Remezanê tê tê rojiya xwe jî girê û tê fidye jî kê ser her royê tê tê team û miskîn tê tê xwarinekî miskîn dê fî hal got karibî wextê ku feqîr bê na bes ku karibê wilo ya îzan manayê na em ketine di tişte de wextê ser xwe bitirsê wê rojî girê û û qedakê û fidye nîne. Wextê ser hemlê xwe bitirsê yan ser zaroka xwe bi şîr bitirsê ne wê qeda jî kê wê fidye jî tê. Ê baş e mamoste tişkî din jî balkêş e. Ev kesê feqîr in. We gotî çi ava xaniya lê dike an bloka dibirê an zirêqa dike xaniya diseyînê yanî karekî giran dike li ber tavkê û bi sedema karê xwe yê giran nikare rojî bigire. Li gor ku em di pertoka de dibînin li gor ku camêrê wek we şîrove kirine em dixwazin bigihên wek gotî bersivekê sivik û resen. Meselen dibêjin dibe ev insana ya ji mala xwe derkeve bi rojî û nê wek gotî sihora xwaribê ya ge sihora nexwaribê jî bi nêta rojê ji mala xwe derketibê li kudrê teebî û ê biftirê û dûra wê piştî heyva Remezanê qeda bikê qeza bikê qezakî bê îthm bê guneh. Teyib ev insana ya rojek du roj sê roj dizanê ku şuxlî wî giran e nikarê rojî bigirê. Hewce dike her roj meselen bi rojî derkeve û belkî ew cihê golê heta carekê yekî yekî ji min got got Seyda el çola me. Li wê dilê dema ku ez fitirim nan tune ez bixwim. Yanî dibe îca ez rûnêm el benda yekî min herê ji min re nan bînê. Tu vê çilo karê ji me re zelal bikê? Ê ku me ne berê me got me got sahib el emel şaq. Ê ku emelî giran e û ew emel tesîrê lê dike û rojî tesîrê li wî û emelî wî dike ew ê fitirê. Wê fitirê lakin kengî wê rojî girê wextê ku îcaze stand, wextê vala bû, dua rojê ku vala da wê rojiya xwe qeda ke. Yanî hewce nake meseln her roj binê derkevê, binê ta rojê? Na, na, madem kî ku zanê emelî wî ev emel e. Madem kî emelî wî ev emel e. Û ew nikarê tê de istimrar bike û nikarê rojiya xwe bikemilênê heta êvarî na rojî eslan nagirê de eno uzrî wî heye uzrî wî heye. Dûvra wextê ku nefsa weke viyê ku emelê şaxa û ku rojî bigirê û mihtacê ku avê vexwê mihtacê maneyê wê gurçikî ew navê ziwa bin. Wê mala wî nexweş lê ke viya. Nefsa xwe bê tehlûkê. A ne madem kî tu nikarî bigirî û tu zanê ku ev emelê te wilo ye tê mênê bê rojî heta ku mesela tu îcazê ji xwe bistênî heta ku rokê mesela tu vala bibî tê rojî bigirî tê di wî wê salê de bîkûn îro te rok girt siba te roka dî girt piştî deh roje dî te roka dî girt heta tu rojiya xwe xilas kî. Teyib tişkî din mamoste. Ji bo xatirê anha misliman li me guhdar dikin li benda bersivna rengîne zêrîne ji devê te yî pîroz. Teyib ev insanaya em ê bêjin sal û 12 meha dişixulî. Şixulî wî giran e û derfet pê çênabe di demekê din de rojî bigirê. Ev karê Bi xwe dizane ku derfet bi dest nakeve. Ti karê meselen fidya xwe derxê? Niha ew fidya nadin, na dernaxê. Madem kî cismî qewî na fidya na dernakevê, bes wê mênê heta ku karibê bigirê. Ma ku meselen îro girt, deh roje dî vala bû, wê rokê girê û hakeza. Û fettequllaha mestetatum Quran dibêjê. Îsal negirt, sal kedî. Ê baş e mamoste. Û vê de tişkî dî jî heye ji te re bêjim. Ino rojî di rojê dirêj de ya. Roja dirêj karê bixê roja kin de. Meselen di zivistanî de ji xwe re bigirî. Rojê zivistanî kin in û cemidî ne û gelkî nateabî. Ew vêca ew bûye textorê nefsa xwe. Kengî karibê bigirî û kengî nikarî bigirî. Ê baş e mamoste dema me jî bi dawî dibe. Ke wek mamoste Ebdilhemîd. Lêkolînkar û nivîskar û alem li te ana temaşe dikin, tu çi şîreta te wilo bi kurtayî ji beşdara re heye? Quran dibêje welekum fî Resûlillahî uswetun hesene. Em misilman in û em dû Resûlullah de ne. Resûlullah wextê ku kara Remezanê dikir, kara heyva rojiyê dikir. Berî ku heyva rojiyê bê Şaban heye, heyva heştaya ji salî. Şaban teqrîben weke ku hedîs dibêjî inu Resûlullah rojiya Şabanê teqrîben heyva Şabanê hemû digirt, ila çend rok nedigirtin. Û vêca kara Remezanê dikir. Wextê got ketina Remezanê de sehabiyê Resûlullah digot şeş heyva kara Remezanê dikirin û piştî rema rojiyê şeş heyva dua Rebbil Alemîn dikirin got ya Rebî heme tu rojiya me qebûl bikî. Çima got rojiya we qebûl bikî? Lê enu got rojiya we qebûl bû roja qiyametê dibakine we dibê rabin ê rojî bê ber rabî. Ber bê. Em bêne ku dibê va derî giş deriyê cinetê heye, ev deriyê ku win pê tî nabin û win ava we daîmen mewcûd e û deriyê avdarê ye. Ê ku bi rojî kirtibê ji wê Xwedê wê kevê vî derî de. Wê kevê cinetê. Dibê wextê a Bab Reyan dibêjin. Bab Reyan. Dibê wextê ku dikevnê heta a Îtalya ê bi rojî Ew derî tê girtin. Xelas kes nema dikevî de. Û ji adabê rojiyê jî kê inu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem xêr dikirin. Xêr ji rojiyê dikirin. Dibê kesî weke Resulullah merd nebû û kes weke wî cewad nebû. Lakin merdbûn zêdetir jî dibû di Ramadanê de. Û xisûsen wextê ku Cibrîl dihat. Her sa her Remezan Cibrîl her şev bi Resûlullah re îctîma dibû. Çi dikirin? Perwerda Quranê dikirin. Divegeran jê re pev re dixwendin ji bo ku Resûlullah jî bîr nekê. Dibê wextê ku Cibrîl dihat, dibê Resûlullah weke bablîsok hingî xêr didan. Maşallah. Bê çil û bablîsok tê tiştekî li erdê nahêlî, dibê Resûlullah jî tiştek malê dinyayê cem xwe nedişt. Felîzalik ê ku bixwaze îqtîdayê bi Resûlullah kê sallallahu aleyhi ve sellem xêra bikê, dua bikê, muamelayî xweş bê, Quranê bixwînê, ev tiştê hana bikê, rojiya xwe ne bi xweşikayî xilas kê, xêra rojiya xwe nebê. Belkî tişkî dî vê ez hema eserî got karibê deqekê inu me Ev şexerî heme gotin me behsa zekatul fitr nekir. Em ê di xelekê din de înşaellah înşaellah di xelekê din de em ê behsa wê gotî wext dema wê heye. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe hetanî bi xelekeke din û mijareke din Û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.